Dawa sa in, yaon ka. Diba? Low. Kawara ang kasakot. Hello, test. Low. Okay. Dawa sa in, yaon ka. Ni Frederick Maurice S. Lim. Pagdaita ka mahiling, daita ka na marurumduman. Alagad kamot mo ang dagat na muyang magpakarigo sa sakuyang lawas. Mata mo ang aldaw na ang hamot kabasan ng burak. Hinangos mo ang paros, ang baybay sa imong daghan, mga bulod sa imong sensasyon, mga kahoy sa imong bariksan, mga bituon sa imong mga pangako, pigpaparumdum kang daplos, mga banggihin sa tuyang mga pagkasararo. Pigpaparumdum kang kimig-kimig sa imong mga abaga, ang halabang biyahe sa imong buhok, mga pagkapaha sa imong mga labi, makaulok, yaon ako ngunyan, harayo sa imo, tiba adawa sa iyo, yaon ka pala, pwede kong kaputan, pwede kong manamitan.